Bategeka ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare ko bagokwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukejega ya Uhuru Superstores yegotoka ase enyumba ya Uhuru Complex niyo mucungo busongo iyo irangene duka ya Safaricom wigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera search number chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Were bya umoncho mu rigerali Ogetembe TV anonse so rigerati chinse chigachi ya bono margoba litukeliga alia Alhamisi litukolia Jumanne chitariki 15 cy'umutienyi okatana kabere umwaka wa 2025 mwanju mu rigerali na manga gantakane kwa chinsemo ao timaite ko sekwaja ko igwa yega nganza chinde oyise ko bakwaberire eskuru chinga kinjiro gupimirwa nga chijigo ika lyo litoriko someka gostoko nyara gokonyekana bwo ikoro nyara kaba gogoseli gukuru eskuru gosteko chigwa ase ebitawe bya skuru na aranyorete omenyera ko yamaseri eta Stella Nyaboke uyore entakana ogosoma se skuru ya Kapukateti me county ya Kericho ase anyara kabaga kabere skuru yo ya KMTC myaka 5 nebere kubatakana muno bole mere kuya amate yaye gotaisania gosotanyora kibese iri nyaka bagandira amasoma na bono niga goseriwe buna nigara chikuru se ebitawe bya skuru yo muno monto tanyara kabaga gokonywa gose omonto otanyara kaba gagosirwa nchirende yonsi keneke nga chinsebire umwanchwa umurigerere nchiringa ngoro kwaro ni ototo nyaingiri otokubata kuranta bimanyirio niga akoro kwa Wilson Makoli litangani kigima anali na kwaregania sekyo nga chinsebire magoro ya leo Tendanya kingwagane school fees ngwate alias of 163,700 hechundaro chiwazeni nyare go ikia mamandi taraika umoroki wa Stella Nyaboke kobera skuru ya KMTC emyaka 5 nebere kobwatakana no bulemerwa bwechibesa yaribo etogwakira mbija mana senge kwatwa etachi turakita gakitogosa baiga sama abirao utagwanja otutumire turakita yemo irime pare kuruma chenwe tire ikenya buguyigura ari kiara gegwete abamenyi bamochenwa hime ward ya Gasima nigo bagenda kwemunuganiria eparembe ime yechinsemechyo bakwenda bana kuoma n'abantu baminto bakatwanya urubusoko kenyingima abantu baguca kutubulinga abagusiyaba mutumaite kubangana n'ekonjo na aba MCA bebunge ya Nyamira kogendera ko mochigwa kubwatakana no kungusana na kuko abere ko kwanikwa ime bunge yo asige kabono
Mwanjo muligereri kionga chinsabiri ni gotogo chaka kurua ase ward ya Gisusu ase umworokia Stella Nyaboke uyu ogosoma ime skulu ya Kapkatete ime ya county ya Kericho ase agosomera skulu ya na Kenya Medical Teachers College gose KMTC ase nyakabaga gosoma ase skulu yose miaka 5 nebire bono na nigo abereka gosoma nga kiyonsi kubwatikana amano bole merubole ase ya mataye iyo tarikonyara goikeri konyora chibase chawa kana huna skulu fees na goikira bonega nigo abugate liden gosesira yeskuru ere chiribu emia eyemo na 50 nomo echiaga niri gwakana inse ya matukata tawale bosio gosanya kabaga gosali okuru eskuru eyo na gobarumna omonto lio tanyare kaba agago konywa gosega gosirwa njire nyonsi na kurusigwa ase ebitabu obie sukuru eyo gose bie serikali muno mwarokigwa OKMTC na nigo eamata ya sokiri na kugania anyare kabaga gosirwa muna omorikito Daniel Ontiri uyo nyare kabaga wikira na chinsa machi Kericho na muna ase skuru ya Kapkatete na gotwale ni roboti rokubwatia korengana na machiko yiche skuru chokwana na megerio yobonyagitari ga Kenya Medical Training College KMTC mworoki gonde tayo ogwanchirwa gosomaro gwetania emyaka 5 nebere kurali tuko gosekuru mwaka bokwerikia gokora masomo aye gosa admission yere mamincha no mugano wo mworoki goyega Stella Nyaboke mukwa oyole ntakana kurwa sikenyero Kenyambogo ime ya Masimba asibunge yenyere bari masaba miye county ya Kisii na gokora masomo aye ase skuru yo ya Kapkatete magaga yogosira kwa bibuli bae emyaka 9 ya etire nigo abegetwe ase skulu iga na basamaria baya abo balieteira gocha komosomia goika kora masomo abo ande gatikabere bagete meteme nasigika obeire kagotigarenka nekerebe senke yatokire oire na masomo na gocha kana indo boya nekiagera egetaseni kiagetembe twamutarira goika ase skulu iga nechi sababu chikobwatia Nyaboke nigo hanchire gosoma ase college ya KMTC ase mutinyo yomo bokole bosio nyumeli tare litaratinyigwa kurwa ase mitandao y'ekisukuru cha KMTC kubatakana nelichikerio ly'emyaka 5 nebere na nigo abwenete gokora amatemu aye yomwelio mapeme ikegocha ase no nyinabo atabwatinjira wesania shilingi chiriwe 150 mo echo chiganire elianchirwe koye karansira ngochi gokora matemwane litukolire lya Monday tariki 21 lakini bwana nimbata bokongu school fees tindanyora kingwakane school fees mbate alias of 163,700 echundaro chiwazeni nyare goikia nyuma Monday taraika nabo bugima bokongete timbwati ntebe no yomoiri aonde ogongonya nabonde igongo struggle lakini Nyasaye ongonyire na abere kingo ikagaiga omorokia bomoroki goiga oteba Nyaboke nigo haro mungaini giata ekemochandete yoka ne school fees yokomoirira amatuka mange otigara senka and right now she has a balance that I think with the support of the community and the support of well wishers we hope that she will sit for her exam this time. We want her to do it because the difference she will make in her family and in her life will be immense. So we plead that maybe if possible, the well-wishers can support Stella Mukua. Nyaboke nigalera oteba chinga kichinyinge na mono chi weekend nigagochira aso kwabusa hall hasa boroki wabaiga bakoragirira nakoburugera moga ase skuru iga nebese yo olikirwa ase school fees no boba bwa nigo abwate amatuka tatoka igokonya obogemo bwaye kimasomo no bolia bona barai kurwa se county ya Kisii na basamaria baya wesokia iliokomokonya the weekend obuna totally goche biras sometimes na bogo chanara buruga maga iga na kanu gosena na gende mes na sabega sinanya gosibino ene bintororo marago bana kanu na uno ene minaenda. She's been through a lot. She's a hard-working girl and determined. Hata tukikula lunch, ikifika time ya lunch, we share meals together. Sometimes she's difficult in managing that meal. I call upon her in my house, tunapika, tunakula. I usually find her in the mess. Maybe she's doing some calls so that
so that she can be able to get that food. She's been through a lot of challenges. Now, it is just a sincere request to any well-wisher who is willing to help her in completing that school fee, then we will appreciate. She has overstayed in this institution. For the last 7 years, she has been with us. After 7 years, you will not be allowed to be in the KMTC. Nguruba thirigeta sene kia Gatembe kuriga Kapkatet ime ye county ya Kericho. Ritrane nguruku Daniel Untiri. Mancho muligerali mo director ne kurukunga Kevin Yongeri niga gonta binga teli teachers yasna nali backup ndiata kaba niga kurukunga Kenya Medical Training College KMTC toko tika na yuma mancho muligerali nigo apa MCA be county ya Nyamira ba boli ko be kachitoba uchi abensemo na kungusiramo eli koirania eli etali county ya Nyamira asiribwenda kabera ekora nigo okungusano kwa pekire county yo asabe na chinkwa na chimbe chanya kwa chikurwegwa igoro ye county yo niga kwanwa amo nomo yana siasa ya masirita Walter Misire oyo Robert Koligie kero kia bunge ya West Mugirango hime county ya Nyamira boigo Walter Misire niga nyaraka wakakovolia geombekelia IPC kanyaraka kwango ya emerable yabo na kwane kumna egati yechi ward isato ejichire ime ya county ya Nyamira tabagate ba MCA bonaiga chanya kwa chikanyora aba MCA gwetrase obocholi oboke muligito fatika disemba na mange. Aba MCA be county ya Nyamira nigo baburiwe batige ukunguzanana ubutindi okwo babwate egati yabo oko endake korairere ebicha embe nonya no gusaria erihitariaye uyu kabeire umuwasiri omukoro bw'uburendi bw'ime omusike Fred Matiang'i oyore ne rango yogochia koria ekerugo kyoburai obanene bwense na abantu baita muroje basamaro na kira sebaka bukichore sito moina igo twatwale mechande menga se county ya Nyamira aba MCA baito bakwenda bana kuomana abantu baminto bakatwanya orubusoku kenyingima abantu bagocha kutubolina abagusiyaba mutamaite kubangana ne county ikabori Matiang'i na jato bange igabantu baminto bali murega mpwanja mure tukwanira abantu aba baito aba MCA tabaderi na komisho busoku Matiang'i munaenda kumunga mkono mwaka wa 2027 ama tumwambia wache Okoboria okoiga ekwaboriwe n'umwana siasa korwase bunge ya West Mugirango oyoboigo urumo wakiri ase kigambiro kya High Court na boigo urumeteriansa ase kerogo kyo bunge bwa West Mugirango omuske Walter Misire oyo oirire chinga chechiga boigo na komomocha umubunge obonaiga o West Mugirango omuske Stephen Mogaka asogosinywa gwikirania amagenderero aria arierete abana inchi eira ekero gechi campaign puna okoroisigwa wechipara asenge abantu baminto na murega muroche ntubwatipara bosekono abantu baminto bangakoria mubwate chipara bona kero tutabwate chipara na senyenjo tutabwate muntu mugambioranya ga orakakonye na kensi neraminto kuna korera naende chikure chichiaire abantu baminto mwa roche mwensi ndio watu mwana ita Rogers mwamuroje abana bande bagatumna chikure chikanga buna tia chiete abantu baminto Rogers mwana minda kaiberwa njabono ngararo robonge ngatera yaya nana ninje morgi Rogers matena tata tikwe ibeire umutoyo ndoje na tulkunja kakoyo dindo koletere bintebi baminto nyambinchu ndo kolina matupenzi okwana boigo asomanyega bwa matanga ayamo ase kenyoro kya Nyakoria ime ye ward ya Busamaro ebunge eyiga ya West Mugirango nigo moske Walter boigo asabire ekyombe kiria getenenerete obochori ne chimbebe kya IPC maiga ya bogotianiwa eriogoswa abisi bangoye omuroberio wogokoria obochori ase chigodi kiria chitabwati aba MCA kuna eward eria ya Nyamaya ekerenyo na boigo Siongo. Uchaguzi umebakisha chini ya miaka miwili. IEBC has been formed. Sometimes we thought that the government of the day was not willing to form the IEBC. In Nyamira County, we have wards that are not represented. And the law provides for representation
without which you are not obliged to pay any taxes. Twaliweza hii chama ya ABC ya kwamba harakisheni mtuchagulie viongozi hapa kwa kaunti yetu ya Nyamira, wale ambao wamekosekana waweze kusaidia watu wetu. Kingo ripota Gatembe kurwase kinyore kiga kya Nyakuria kyegotoke meye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira. Njefatikad Kisemba na umwancho muligereri oboteneri wesukuru ya sekondari ya Muchorwa SDA Mixed nigo bwagokera litkolera robokonyi no gosirwa kurwase abisi yo mumwe bwe county ya Kisii umusike Donya Doris Aburi asanya kaba gakobwatoka itangia macho cha sukuru yo nabo igo ebinto binde ebigera gende gosira sukuru yo sokwene kebuna amasomo kugendera lesichinjira cyo bwikirano Oteba ngambu ya mono timu ya Donya Doris umheshimiwa Women Rep Kisii County aliyeteira umwaka uliohera 2024 mukinyu gatatu gokoera nango toletera arenge tangia 10,000 liters oikiranirie ireyo waniapa ya school, the board of management, students, abalimu and the BA. Ningependa kusema shukrani omonena siseni our women rep asago tacho nyansi mbolingaka bogororoke. This is a good gesture in our county, in particular Muchorwa Secondary School. Madam Donya Doris mheshimiwa aendelee kufanya vile ametufanyia hapa. Mungu amubariki mpaka ashangae. Asogwe ngote ambia mono ese timu elia ikitangiga iga we did not go for it. Wametuletea mpaka hapa. Mungu abariki timu, abariki our county, abariki mheshimiwa Donya Doris. Asante sana. Amwancho muligereri abamenyi ibe kurwa jinsemo chia Mochenwa anene mono bagotumeke para ya Mochenwa eronge guikanyabuge nigori tukorera basokia na kwemuruganiria epare UMB jinsemechio na aya nyiganya tukakoretwa amo no gwatika kwirikara batiri masi jinsemechio na boigo gustereka gwe pare yo ase obwamo nigobanyaka bakoboli boteneri gwe county ya Nyamira bukoragwa no mugavana Amos Kimumi Nyalibo bwesokia na kwanike mna epare yo ya Nyarikabage korosi gwabuna gotumanya mulikito Paul Cup okara wamenya baiga bechinseme chiga cha Mochenwa na nene hawa gutumeke pale kuruchinsamo cha Mochenwa eronge gwekanyabugoye nigo besoke mambia lero na gokora ukurubekana asukwe murunganire bale mbera sajiga asikiringa nigo likarabati lile asajiga lyatekire yindukirire ebale jiga kobochoka iyo yerero bosombi ko bakono epale ya karato goeta kera kamo ke goeta no ke goeteribwa bono rero yabutokire ekara yabutokire yaerire cha entori gopima bono rende ntuna bangu toko baru rikara batindirire ga igari yarose tune county government yetu ya Nyamira egente getangani asorio rigerere tigoso yokorora the provision emonto begeteri karabatieri it is showing a sign of inexperience. Oritori go chava no ampigi ikubana oritori kende ngari go tuikori nyomba akio masike orio minto totanene topuna gisesa ato go sabo kwabera njo to teacher no teacher ari karabatieri rio kachingoro kachirwe tapi abangina gosabana abange babo nigo baereire enchera ebimeri byabo byagendre ko bikoratera anene ekemeriye cyase kigali cyo gupima kyoborere gutira go cyasajyiga asebono bagendre ko bakuburi abarayi wesona negativu nenchera ya moyo kubakonya etuno bari otwala tarogoro baiga ekurukuria nyanusi irange bocha ase tuli kuchirugura lakini mana kerongo chanyora nge gari tuli goche dikarabatiri dibutogete andiri abutokirange weekend ngima bone chanko ira 2 kilometers kurubuone na nyole cha yapimirwa agwa senko asenaira na umuire cha ororo echa ine tokere moyo mambia etwale ko request naende to sabe aso gwanja
moiche mutong'urere para na mobeka rikarabati egere tonyore enchera yogotambukia ebinto biaita magenderera abange na asitore nigo bamusiemere kiaro mwemsie bwechinseme chigo musike Nyambega Gisesa na bwigo no mwemsie kurase wadi ya Gesima musike Atutu Nyamino enyerekane nga ebale jaiga nigera sorbebeherwe wadi eligoma muneli ya Gesima asirugo bamubulira umugavana kwane kibinango tumare kiragita ekamago cha saya elio barosherigwe likarabati eligali kalyo kugenda sara nyaribo etogwakera mbija mana senge kwatwa ete chiturakita gakitogosa baiga sama abirao utagwanja otutumire turakite yemo erime pare kuruma chenu etire ikenya bogo igora ari kiara gegwete abangi na bono baraba gotuba eto chipigi chiko imogi baguse nabone eto ko request ya mune gaba na yito utagwanja no tuma abantu bako bache barigererie baira nichiro boto eto ko liyo bolimo gaki omwelyo ye nigo babulira barayikwane kibunango babale bagwikirane chira chiri bakulia chingaki bakubolia chikura chabo chibere tuweta barayi baito tochandegete gakyo mugabano ito Nyaribo una bana mweshimiwa ito natichete gotirimboka mweshimiwa Gisaira gatirimboka igarenda gatigera Nyamino okore gochinya gitari ngumbu ne sukuru gakikora nche tokonye emotagete tobuneke ningora akorera abana baito tobuneka magoro chipigipigi na tobwate togotumeka mono bona chipara chiasarekire komora nche tokonye biasara bigende tokini abana toire chichaye chitundubali abana bagende sukuru na morembe gaki abantu baito gaki mukurango gaki gosemba toiwe gaki toiwe bashimiwa baito gakora mambi moto tagete eyingo report ligetaseni kya wanchitu kya Gatembe kurugeiga asinseme chika cha muchenwa eyira sorobebe rewadi ya Gesima mune wadi ya Eligoma yebunga yabe gututu wa Masabe county ya Nyamira inchi gonkuru kwa Polycarp okara na homo asiri bobore ndi boime mosike Kipchumba Murkomen litukolia lero Kipchumba Murkomen litukolia lero niga aesokia anagokwanira igoro yo botuke bagandate kwanekwa igoro iya mang'ana yokorobekana nyate kwa kwanekwa itariki 25 cyomotienyo gatano limo nabo igo itariki 20 na itariki 5 cyomotienyo yoga ogatana kabere sanya kwa gatamna nigo botuke bagandate na bonsi bali baratoke na machane bare mukaligwa egetambukero egetindi kelichiko Kipchumba Murkomen gale kwana yuo chinga kenyara kabaga korwa robot ruwa ego chesa bananchi ase ABC yaye memoche o Nairobi. Intelligence-led operations across various counties have resulted in the arrest of individuals believed to be masterminds and financiers, plus the instigators and the direct perpetrators of these criminal acts, including those responsible for incitement to violence and politically motivated mobilization intended to stoke public unrest. Those who incited, organized, funded, or executed these attacks will face the full force of the law. The financiers and political sponsors of this mayhem are being investigated and will soon answer for their crimes. Similarly, any police officer accused of unlawful use of force will face the law. As I speak, one police officer has already been arraigned and is facing murder charges. Further, any excesses by law enforcement officers will be investigated and appropriate action taken on those found to be culpable. Cognizant of the raging debate and national concerns on the use by security personnel, I will this Friday, pursuant to Article 245(4) of the Constitution, be issuing a policy directive to the Inspector General of Police on the use of force and firearm by law enforcement officers. What was witnessed on 25th of June and 7th July was stark testament to the extent to which the sponsors of this anarchy are ready to go to subvert the Constitution. This was not protest. It was pure premeditated criminality, deliberate, dangerous, and deeply disturbing. The right to assemble, demonstrate, picket, march unarmed, and present petitions to authorities is guaranteed by our Constitution, and that cannot ever be taken away.
Chinga giche omo ske murkomeni ni garara kana komachia ebugambero kobwatakana nogotabana ni gobarobeirie bari gosaba kagerwa obogima ase okoba kache fine chinga ki banya kabago kwabosio bwebugambero. Incident, Maraunding gangs stopped operating theater at the Kitengela Sub-County Hospital, interrupting an emergency cesarean section and terrorizing patients and medical staff. 2 suspects have been arrested and arraigned in court for this heinous crime. The 2 were granted bail of 50,000 shillings. Surely, 50,000 shillings only, after invading an hospital and interrupting a cesarean operation. Only 50,000 shillings were granted as cash bail. These lenient bail terms are unacceptable. It is in hospitals that we seek refuge at our most vulnerable moments, and to infringe on this privacy is an offense most foul. Arising out of these unprecedented attacks, close to 1,500 people have been arrested countrywide and are facing very Mwanjumo rigereri na mangena kwa rigereri seke unga chinsa ibere magoroba ya lero ayu habwatrantie ngwana iyo mwasiro mukoro ubugo bolendi bwe memuske Dr. Fred Matiang'i chinsemo chia Kiambu ayu guchukwa jaretera asegeke koro mutu magiga iyo mutu mokomo keigo gotosko chiare. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinia umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase chinse mu buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bali chinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere ogosira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikampani ao abarikire abaritayire gosibaliensemo ya pension boyko abonchereria ibwatanine wa Kenya pamoja sako iyo nyore obukoreri ubuya ase chinse muna obosemigoro y'ubutumiki bw'ikibesa chilon muna development loans, school fees loans, emergency loans, ebyumbe business loans, salaried loans na boygochi advance loans boygon korantura muri kibesa
mpesa ase uri kuse mobile payments. Kabe oyomo wa Kenya Pamoja Sacco iliyobwego kerie ayo onse na yande amange amaya asamange patarechi abisichabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu ya www.kenyapamojasacco.com. Njama lieta ngoro kwa isa kwa mwenga CEO wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya wa Kenya Pamoja ni sake ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chora wa Kenya Pamoja Sacco kune financial institution yao tobwate branch chito ikome na inya chire within gusi ona hintu toro konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase Sacco na gosegwa ase sake ese wale batala join please njubwango mo join tukinie Sacco yeito na gusi yeito esa magenda wa Kenya Pamoja you our concern. Karibu na ndemo mwanjo muligire togendrene kionga chinsa ibere omwasiri omokoro bwe borendi bweme omwaske Dr. Fred Okengo Matiang'i nigagendere komochia serikali yokurabwa ntumuraibu ense omwaske William Ruto asokota abuna inse joburaibuae nigo ense erebobe na nigo ense bwanate egotorigwa kurwe asamoko ye serikali iga omwaske Fred Matiang'i nigare kwana iga chinsa mochia Kiambu magiga yogoikirana ase omwega bwa matanga yokomwenia omusubati yomo yonyate kubaga gosiria ogwa bwae kare ime yegetaseni ekemogigia abanyanyimbo. Kila mahali unaenda nchi yetu ya Kenya kuna shida, na shida ile tuko nayo haibaui sisi. Ukienda Homa Bay namna hiyo, ukienda Nyamira ni hivyo, ukienda Taita Taveta ni hivyo. Tuko na shida, na shida ni uongozi mbaya, na ndio sisi tunasema tafadhali wananchi, ninawaomba tuungane sisi wote pamoja, tuwe na imani kwa nchi yetu, kwa sababu uongozi ukwenda kombo ama ukiharibika, sisi tusikose imani kwa nchi yetu. Let us not lose hope. Tukiungana sisi wote pamoja, tukisimama pamoja, tunaweza kubadilisha vile maisha yetu yako sahihi, na tunaweza kubadilisha serikali, tuwe na uongozi wa kuaminika, viongozi ambao wanatuambia mambo tunaamini, sio viongozi wa kutudanganya kila wakati. Wananchi, tumekubaliana? Wangapi mnasema tunataka serikali ya kuaminika Kenya? Wangapi mnasema tunataka serikali ya kuwajibika? Kwa sababu mambo kama haya mauaji ambayo yamefanyika hapa, tunasema wale ambao wamehusika uchunguzi ufanye, waadhibiwe kisheria, kwa sababu hatuwezi kuishi kama wanyama, watoto wanapiwa namna hii, wanauawa vile tumeona. Na mwancho omo ligeli omo speaker abwe bunge nene omoske Moses Masika Wetangura nigo atogirie oborai bwe serikali eyige kurabamo no mu rai bwe omoske William Samoei Ruto kubwatikana amane gatambukiro gyokolika aborokia abange asatenga goika omwali bu mwako yoiga gosomwali bu mwako yoiga bwe chibesa nigo aborokigwa gotaborokia gwetani chiribu emyemo baratoke barikirwe na serikali iga gwikirabonega nigo aborokia gwetani chiribu 50 ebere banyaka bakolikwa na bono nigo bagochukolikwa aborokiwa gosaborokia chiribu 24 ase omwaka oyo iga bweka egenta tabire ke gochukara kyabuna amasomo ngo cyariko gendera abotantani monde bwansi butayo. Tangu Rais William Ruto aingie ushukani, mumeambiwa na ni ukweli, ameajiri kwa miaka miwili walimu 76,000. Na katika budget ya mwaka huu tumeweka pesa zingine zimekadiriwa kuajiri walimu wengine 24,000 ili walimu kwa miaka 3 wagonge 1,100. Hatujawahi kuwa na kitu kama hicho Kenya hii tangu tupate uhuru.
Na mwakipisha wikanisa ya APC Africa Brotherhood Church ya Serieta Antone Ndambuki nigo aigerire ngwana ya omosikera Odinga igoro yokuganichi ngwana gati ya bakenya waigo nigabodirie abasai gwesokena kwirikia asobonge gochigwa kachikura nagotabuna kine kigetambukiro gyoka kiranyara ko bagekoenekia ongoru sikere omorai bwenso muske William Ruto abisi onyekere ngankorwale abisi. We need reconciliation. And I want also to appeal to the president to open a kind of a dialogue to listen to these people. Although it looks like we have an hidden agenda that is looking forward to destroying this nation. Yule mtu anaelewa na siasa ya Kenya ambayo ina manuva amani. Ijapokuwa saa hii mumemgeuka na kumutupa ni Raila. Na ni kama Raila ndio yule Mkristo nimeona. Anaona hapa inahitaji reconciliation. Hata kama wanamunyang'anya anawaambia shake my hand. Kuondoa Rais Ruto ni rahisi sana. Wangapi hapa wako na kura? Hiyo ndio inaweza kuondoa yeye na kuleta amani. If we want peace, tuache fitina, tuache hii tabia inaonekana kama tunataka kupindua serikali kupitia njia nyingine. No. Hiyo tukijaribu tutaharibu hii taifa. Do you love your country? Na gukorera mwancho murigereri nigo murai bwense omosikuri Samuel Ruto aigerire bitambukiro bwa serikali ase okwaneka na uchumi ngoki na ere oigo nigatebira buna nigagenta kubeka umukiase chinsemo kwaneka buna magima yaba Kenya ngonjereri yale gochia ase ensemendonge. We are working meticulously to make sure that our economy is sound. I am very clear in my mind what we need to do on making sure that we have a sound economic platform to work on to drive our transformation. You know, many people want simplicity, you know. They do not, they even don't believe in numbers. But friends, numbers are very stubborn. Truth is very stubborn. You can say all the lies you want, but the truth will not change. Our inflation was at 9.6 in 2022, today is 3.8. Fact. Our dollar had gone to 165, today it is 130 and coming down. Fact. Our foreign exchange reserves was $7 billion in 2022, today it is 10.8. Mwanjo murigereri goikarabo no togokorera ekionga chinsa ibira senchira yobo ikiranu tomera nande se ekionga chinsa inye senchira yobo ikiranu chedigo ngor kwaro ni ototo nyengiri korwensemo yibanyererio nigo tobotranere Wilson Makoli na boy kurensemo ya transmission niga korwa DJ Atsan wose Kevin Ongeri kandi gotwara boligerio buya Imiyaga Tembe TV ekionga kemamusi. Pagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana mati, pangina ninjo. Musomborojo kulita tondana. Ona kugiragira abantu bari anje ngopinga ikiaya ukona gotoma ibintu ngikiaya ikiaya ngirikia yoganyete ngaya bono ngikia no mugabyo yayo uyu ngaya bono yayo uyu oyaya naki mugira bwa meseke musomborojo kulita tigana kugiragira ibintu nyori gikwanyora nonge keigo ni ikiao ikina ikiao mugira bwa meseke musomba da torojo kuria karaba antumba kari jinda anyandagara teyo kari meseke kei
Ngoko girere meseke ko no girete esa urioro je gento kere korumo nke ki origereti ekitari kiao mugira bwa meseke musomboro chokuri Bagaka ninjo getembe ninjo darome mangana mani bangina ninjo Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolire iri kubwatoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu.